Meerel Gi Mingsel na mayambu ikoknona taramna oksari mayangi mafamda kudol tamjanabagidamak ngasi Thabaton gi taramanga suba saruk ado puduna laksari wari asi kari oirakpa kari thorakpa haibado hawjik mayam pune taminaraga khangminarasi lairinu phirep ama lauri milu aduda inga nongum nonghauna kaidawnungda masumabin ani asi makhoi pamba kaigi matung innaba sijinna halarogi khalli makhoi gi yaka yengtuna aina hingadaba natti ashomdana kamdauri khulla adugi khulakpagi masa anipa kailum ado mapana thongi poron ado setna londuna mahakti khunja sing aduna angamlagi khudung likhiba ado asiba haksang lawba satkiba ado kaigi khungol likhiba ado yahondri kailum na hairi ipa thong hangu ipa khulakpana yaroi kailum nang satpa yaroi khunja singi tung induna satpa yaroi nahangai ojrabasu hawjiki ipana nahakpu mafum kaida khunja singi tung induna salan laroi nang ipa phati haiganu aigi sa nang khaktani karigumba nahakna pama kayasigi khayata takhiba thoklo karino aino ihawgadaba kailumna aduk puksel pikpa ipa hauna brani ipa nasa sumini siba haibadudi ngasi sirabasu hayeng sirabasu amhani ipa sibagi damakpu kidana mikup asibu nathaigadrani ipa kariginu ipa nahakna wakhal khongthang pumnamak ado khongliba khulgi khulakpa ama oiraga khulakpana wa mayam nganganu kailum kanadabada aremba loina tagani nangi laifam thokpa tumina adumak layu asi hairamdaga khulakpa adu yum adugi mapalda thorakli kailum pambai laitrabada poron setna lolaba yum adugi manung aduda masa adu saungbana tuminna mapa khulakpagi mataw aduda makha siktuna khangi ashomdana miyamgi mikap miraw khulna pungnin nilli khulakpana khulngak liba pali poriba na khara aduda soibadagi makhoina ningthina yengsandabadagi khulasida kaisang libani aduna makhoi mathakta wayal tawbani sabsana lepkhri ashomdana masunupi sahi tarata ngairibi angamla ado senduna pokhibana ahalgi matam oiraba songloi ado masilda asuna solakli aigi isudo karisu tawramloiko ipu aigi nakta soidana halakani ko aduga amoksu masil aduda taiona soli aigi isudo soidana siramnagani ko khulakbasu miyamna ipu songloi ado laknariba laikatnariba aduda sangsinduna yawi lawai aduda ising thaduna ipu songloi ado wakhal tarakpa ngairi adubu ipu songloi wakhal taba ngamdri adumna ipu songloi ado mayam sangduna laknaringai saukraba kai ani amasu khul aduda landaba sangsilakli kai ani adu yamna hauna khongai numidang aduda ashomdana na khara makhaisu thaba kai ama adugi khongol liba satlingaida kai ani amasu khulasigi manung asida waithung lari kai ani adusu kaijau oina tawi masong phanduna yengduna lei kai lakpa adu ubada khunja sing ado kai duna mathwai hingnaba seli khulakpa ado matinga kut yotli kai ani adu ubada songloi hoigi sumang aduda leiringaida matamdudani kai ani adu lakliba songloibu laikat naramba khunja sing ado kai yona senkhri kai amana khunja sing adubu machinjak oinaba tanaba horakli khara amadi mathwai hingnaba masa masagi mayamda chensin kibaga thongi poron ado setna lonchinkhri kaina tanaba fangkhibana kaina saba sikpa khunja sing khara amasu yawrakli adumna tawbada ubada puksel piksilai khulakpa ado ngasai makhaidi ipu songloi haiduna ising thabiduna hagutnaba hotnaramba ado hawjikti hotna khidri nangi thokpa aigi thokpa asi khalladuna khulakpa ado imungda chensinkhri aduga thong adu poron chetna lonsilli aduga mihol adu fathajaduna tuminna thongi ahoba aduda yengduna lei kai atuna prap changsilaga ipu songlogi khori mapa aduda siktuna
ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯏꯄꯨ ꯆꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯕꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯤ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯝꯂ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯅꯕ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯆꯠꯈꯤꯕꯅ ꯆꯣꯡꯂꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯀꯩ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇ ꯆꯣꯡꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯣꯡꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯅ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯥꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯄꯣꯔꯣꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯦꯠꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯍꯧ ꯍꯧꯕꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯝꯕ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯀꯞꯅ ꯂꯥꯎꯅꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯂꯨꯝ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯥꯏꯂꯨꯝꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯆꯪꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯥꯖꯤꯟꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯦꯡ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯄꯥ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯐꯨꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯀꯥ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯊꯨꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯆꯣꯡꯂꯣꯏꯁꯨ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕꯀꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯄꯥꯜꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎꯈꯣꯜ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯝ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯜꯍꯧꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯁꯤꯠꯄꯒ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯁꯥꯏꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯈꯤꯕꯗ ꯌꯨꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯄꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯩ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯆꯦꯜꯂꯒ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯤꯛꯂꯝꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯏꯈꯦꯡꯒ ꯂꯣꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯈꯣꯡ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯏꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯩꯅ ꯋꯥꯡꯅ ꯆꯥꯛꯏ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃꯅ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯃꯨꯊꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯃꯩ ꯆꯥꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯄꯗ ꯌꯥꯎꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ 14ꯒꯤ ꯄꯣꯂꯣꯏ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯉꯝꯂꯥ ꯆꯣꯡꯂꯣꯏ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯑꯅꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯥꯔꯒ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯀꯞ ꯃꯤꯔꯥꯎ ꯈꯣꯜꯗꯅ ꯊꯜꯂꯤ ꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯄꯒ ꯀꯔꯤꯒ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯀꯩ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯁꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯩ ꯑꯃꯅ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯏ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯧꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯍꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥ ꯑꯁꯣꯛ ꯑꯄꯟ ꯀꯥꯡꯈꯣꯡ ꯆꯥꯏꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯌꯨꯝ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯥꯎꯜ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯃꯛꯇꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯀꯞ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯅꯪꯂꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯀꯨꯠꯁꯨ ꯇꯤꯃꯦꯟꯇꯥ ꯂꯧꯒꯦ ꯇꯧꯕꯗ ꯏꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯦꯠꯐꯝ ꯆꯥꯍꯧꯗꯕꯅ ꯌꯨꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯅ ꯂꯩꯔꯨꯔꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯤꯁꯨ ꯅꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯏꯂꯨꯝꯁꯨ ꯀꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯈꯤꯌꯦ ꯏꯁꯨ ꯑꯉꯝꯂꯥ ꯐꯪꯅꯕ ꯑꯩꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯄꯦꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯅꯤꯡꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗꯀꯣ ꯃꯆꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦꯗ
Lanjidraba masi khulgi khunja singi thawai asi kanba ngamhodri he tingkaw rawang ipa lai o karigi damakno nangna masi khul khunja singa sibu awa ana tahaliba asi hayaga khulakpa adu mamitagi mapi sinthai khulakpagi matawaduda khunja singado sauba amadi wakatpa ngamdri mahak khulakpa ama oibada matik sadri haina haigedaba adu haiba ngamdri mahaki asokpa adu ubada khulakpa adu thajaba henman khibana mahakna nganglibasing adu asumba loinamak oiraboi ningduna minamba puksel sengdaba khulakpagi thamoigi amotpa adudi khunja singaduna thangkidri asini hainariba unsana guppa miyoibagi manungda kanana kari khalli haiba adudi kanasu haiba ngamdi haidu khulakpa adu kapsinnai khunja singaduna awaba taba uraga khunja ayamba hotnabadagi punna khambi maisak leba ado kanba ngamli lairinu laimai thak aduda wantharambadagi wakhal tarakli lairinu wakhal tarakpadagi mamit pangthorakpada masu mabena leibayum ado tangoi onduna leirambadu uri madu ubada lairinu mitki pi ani ado thingamdana mitki pi ado loknung laija oina iselakli ngasai kai ani lakhiba khunja singadubu setuna sakhiba mamita urakli madu ubada lairinu ado makok paiduna khangi thawai hingdabadi yadi thong lonsinduna kangkha makha aduda lotuna leiringai matamdudani mai sakpa horakhiba karigumba mai sakpa ado khanglamdrabadi mahak masasu kaina sarga sibamak sidrabasu mainung aduda mahaki punsi ado loiramba yabani lairinu na mapal thoklama matam aduda khulgi yum ayamba maina tumna saklam khibani madu ubada mahakti wakhal tadana malem laimai thak aduda haitha khibani mahakna wakhal tarakpa matam asida mahaki yum ado tangoi olamli lairinu hekna kapli adubo asimadi khangli oh nangdi puksel pikpa mi masagi wakhal senba khulakpani khunja singi thawai kannaba thawrang amattandi tawbiyo haituna aina haijabado matam adumaktada nangna nangi nasanupa kailum ado yumgi ka amada thong lonsinduna thamlaga maduda mapa masana sanakhiba warising ado ai amatsi thada loinamak tahori puksel pikpa nangi thongjindadi amuk khana lairinu ayhakna nafamdagi itengni khroi khanduna samu mai leiramlaga yum changlamdai thong hek kansinge tawbadagi pama kai ani ado changlakhiba ado nawhongnana khulllasida pangal sonbi ainati kayorogani isu thabagi khallaga ai hingdaba yadi isu halakba phawbadi ai ngaikhige khanduna kha siktuna imong asida khangkhibani ko aina leikhidaba thoklo isugi haurakpagi wari ado kanana lebigani khulgi ahal nungsiba phunga wari liramba karamnabu masak takani isugi mafamda aigi yomdi maina sakisanu adubu Thabatondi aigi fadina yomlaba sanani asi hairaga lairinu hikna kappi ashomdana Thabaton ado khunja sing aduga khungul liribani haituna loibi singmai kaduna angamlagi khungul lirai loibi singmai aduda amamba marak aduda makutta mainam paiduna naha sing adu angamla fangnaba thiri singjau khonba nungsit aduna tanglauleina thenglaba ahingi matam aduda lamba pabinaba leitri matagum haina humna masitli singmai aduda katai khangdana sitpam thokpa ama masitli mayam adu laungai khara amana asomda khara amana awangda makhada kai senkri haina koilau laungai ta kaya amalangi kai adubu fangnaba haiduna adubu langjai haibadani naha singaduna langliba ta singdudagi kai aduna henna khongjel yangi kai ado maya aduda angamla adu faina siklaga makol loksap leiba adomda laknaba hotnari kai adusu asamba kai natti mathauna lei taibang mi singna magi mathakta karigumma kharadi tawrakani haibasi mahaksu khanglibani khongul lirak le haiba mahak masasu khangi kai adugi mai kaida makoi atei adu
lambi lamhangna khibana kai adugi khongul adudagi nathayri adubu Thabaton mayamdugi tung adu ithang thangongna kai adugi khongul adu lituna tanarak labasu sumna kai adugi khongul adu liba ngamkhri amamba aduda maramdi maki mangaksam aduda lambi bu lamsingba ngamba satningba maikai yongna panthung yongna satpa ngamba iroi masi ama lik oina siri aduna mahakti sumna makuta mainam ama pai khutna ama aduna tajil atomba adu pai kai adugi khongul adu lirakli laibak thiba ohelibi angamla adu Pamba kai adugi thawai lauragi haiduna chap yungna khalli khunja ama ani amasu itaw thabana saliba maikai asomda aikoi ju satlasi mahakna saliba maikai si asina chungani magi tung inarasi itawsa asi haiduna launara asumna khunja naha khara amasu thabagi matung inarakli Thaba sangsin balepti matamaduda khongna satlinghaida korong nongmodol atia thakta singlai ama pairakliba ado Thabana ori maya aduda khabi maibul thoan mangambado tasingbadi paibanati maki wakhalni khangningsingai singlai lairen mi onba ngamba aduna hairamba ado awa ana taraba khudong thiba matamda singlai mabu ningsingla u haibado Pamba kai adu hatabadi yadi Thaba adu jinglai onba ngamba lairen adugi mateng lawarge khanduna mapuk ningda chena thongni jarakli makhol di thokandi he samunungi singlai athaubu loibi senura aigi iteng pangu lau kairen magi thawai lawada aigi itengsi amukta pangbiu he lai oiraba singlayo asumna hek magi thamoi aduda ningbaga mapa sumduna korong nongudol thakta numidangi amamba marak aduda haibaga tawbaga samunung thiendagi singlai adu mayada khambi mai kamduna Thabagi manak tamna pairakli singlai aduna adumna pairakpada Thaba amadi khunja sing ado mami sing aduda singlai ado mayek sing ori singlai aduna lakpu ubada Thabana hairi khunja sing singlai asiki ganu aikoi gi ipa ipu singilai ni tingkau rawangna samunungdagi masi khunja sing asibu kanbina ba haiduna jinglai asibu aikoi gi teng pangnaba aina mafam masida mahakpu kaubani khunja sing aiga satmi nariba khongloi sing karisu tauroi pakhat kanu singlai adu pairambadagi Thabagi nakta paitharakli Thabana singlai aduda tongkhatkri aduga Pamba kaigi khongol likri adumna Thabana masada aki yakhang amata yaudana tauba aduda mayam adu uraga maya kaduna laikri Thabatona ai Pamba sigi khongol likhadi mayam aigi tung inaraklo hairamlaga Thaba adu singlai aduga paikhri madu ubada mayam adu maya kakri nongsu nganphung tawrakli Thaba singlai adugi namda pothuna thuna yangna kai adugi khongol lirakli laktakna Pamba kai aduna chaliba ado Thaba mamit makna uri Thabana asumna singlai adu yengna hairei he athauba singlayo thuna yangna masatlu timen tajin atumbasina Pamba kairel magi imu phaira khaiduna nupi masa sigi mangsatta lagi adumne hek haibaga singlai adu thuna yangna kai adugi mamang thatna paisin khri aduga kai adubu onsinduna mayadagi khambi maibul adu kamba horakli adumna singlai aduna mayadagi khambi maibul adu kamlakpa aduda maram oi Pamba kai adu chenpham khangdri mahaki chenpham leitri angamlagi asiba haksang adu mayadagi pop launa thadarakli tanja aduda Thaba makhota pairiba timenta adu sena paiga kai adugi mathabak sapchana tagi tajin atumba aduna kai adugi iram phatkri kaupru ipagi matik leiba timenta aduna Pamba kai ladugi thawai laukri kai adugi punsi ado Thabagi makhot aduda thawai thari ta aduna thinba aduda kai adugi masa ado faudokri adumne hek kai adu thawai thakibaga singlai adusu mafam madudagi taibang atai sing adu laktringai duda
hoi mai karimata haida mangkhri thaba pamba kai asiba dugi I tairaba tajil atumba ado satokli aduga asiba angamlagi haksang adu konduna kakpi matamaduda kulgi nahasing ado mafum adu yaurakli pamba kai aduna asiba oituna laimai thakta thawai yautuna taduna lirambadu ubada pungak ngakri mathauna laibi Thabatoni khankri nupi masadugi asiba haksang adu sagai saduna nahasing aduna khun yaunaba purakli Thabana mangthaduna loibi sing adugi lambida asiba haksang adu wagi sagai mathak haptuna khul yaunaba lakpana khulgi khunjin yorakpada tawramliba khulgi phibam sing adu ubada nahasing amadi Thabaton ado pungak ngakri Thabana machilda asumna soli kaidorabasidi karino masi khun oiramliba phibam masibu mikak mirau kholtana thallaba asumna asiba haksang adu songloi hoigi yum tana pusilakli lairinusu hekna kaptuna khunja singi marakta yauduna lairamba adu thaba mamit magna uri mabe lairinugi manak tamna sensilai masuna tekta kaiduna asoi angam yauduna halakpadu uraga lairinu adu amuka hena kapsai isu kashu tawdridana ko isu amuk halakledana ibengi nakta ibengi Thabaton khunja sing amadi Thabaton chakhrab matung angamlagi khongol liba pamba kai ani amalaktuna khunja sigi mathakta landa khiba ado amadi yummai kaya amasa khiba thawdok sing ado Thabaton ni mafamda loinamak tamli Thabaton makhogi yum ado maisak pa aduda yaukre haina tabada hekna kappi khunja singi asiba haksang sing ado aroiba mathau mangam su pangthokli kai ama siri haibagi pau tarabasu harau nungai badi kanagi thamoi dasu fauna khidri pamba kail ani aduna utwai gumna nairamba aduna thaba amadi leinu ado mayum maina sakhiba mapa adu tamna lakli thabaga mata sanabi mazalugi mayumda makoi yum anauba ama nongnini asida saba loiri faudi layu haiduna mazalugi mama gainingna harau rauna haijari thaba masu maben ani ado sangjam laitrabaduda harau yari mayum maikei laitraba khunja atai sing adusu magi sangjafam fangnari khulgi awa ipak aduda kailum adu phumbang naduna lei nipa thokna samu mayok nadabagi khulakpagi mathakta asuki matik penjakidi adubu wafamasi hairuraga yamna phajararoi mapagi mingset gani haiduna khallubada tumina khasiktuna khangi kailum ado kailum mathamoidadi asumna khalli ipa oirambagi khasiktuna khuttungbunaduna khangbani nalamdrabadi kana gumba ama oiramlabadi aigi iti khanglamgadabani ai pen kidredako aigi ipa khulakpasi masi khulasigi khulakpa oibada matik yamna sadri miyoibagi amotpa haibasi lotpa yaba natti adumak mathantada phongdok sarai haibado yamna chumliko adubu ai ipagi masa oijarabasu ipa dawnadi tawroi ai ngasi mana ngamkhrabasu tongda lakpa matamda thawdok singdadi aina mahakpu ngamduna khunja singi awa ana tarakpa matamasida aina khudingma ado loina mayong yagani he tingkaw rawang nasu oibabu thawjan piyuko aigi ipa khulakpana Thabaton bu sijinnaningba mawngda sijinnabasi handaktagidi aina soidana tinglagani kailum ningamdraba maina thamoi aduda chai amoromda mapa khulakpadi tumina leiba yadri ngarangna miyoi kaya amagi punsi mangkhri ngasina amuk horen numidangna amuk kari oirakpa horen amuk thangjilaklaba matamda kari tauba kari amuk oirakpa pamba kai singaduna khajik khunja sing asi nonggi honduna makoigi machinjak oikrabadi kamdauba ai kari oigani ai pambum pana oiramba ipu songloisu aibu thadoktuna chatkri ai kaidawani ai
ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯈꯨꯜꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤꯅꯨ ꯑꯗꯨ ꯆꯤꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯡꯊꯣꯛꯇꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯝꯆꯥꯛꯅꯩ ꯃꯁꯨ ꯊꯥꯕꯥꯇꯣꯟꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄꯁꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯐꯖꯐꯝ ꯂꯩꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥꯗꯒꯤ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯤꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯈꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯇꯥꯛꯂꯨꯕ ꯊꯣꯛꯂꯨ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯣꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯅꯥꯊꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯅꯨ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ 15 ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯇꯥꯡꯁꯨ ꯂꯣꯏꯖꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ